U plavom nekuć, mjesec u rujnu, pod krošnjom šljive tih dok biješe dan, na rukama je držah, ljubav dragu, u zagrljaju čarobnom kao san. A nad nama, na lijepom nebu ljetnjom, oblak jedan je stajao. Ne mogu ti reći bjelinom kako visoko je sjao, no čim ga zapazih, nestao je već. Od onog dana mnogi mjeseci minu, otploviš, kao taj rujan svi, i mnogo šljiva već je posječano, a ti me pitaš šta se ljubav ljubi. Pa reći ću ti, ne sjećam se više, njen obraz davno zaboravih plah, no jedno pamtim ko da juče bješe, poljubac onaj što ga tad je dah. Ne bi se ni njega možda sjećao više, da nije sa nama bio oblak taj. O, još pamtim, još u meni diše taj bijeli oblak i taj vedar sjaj. I šljive možda još i dalje cvatu, a njoj u krilu sedmo dijete spi. No oblak onaj te za tren zasija i vjetr ga od očiju skrije.